Supaya rukun berumah tanggo na aman balaki bini, banyaklah caro ka ditampuh ado balarang kepantangan menjago labih dengan kurang. Utang di ayah beparingek malantai sabaluluih cubo dangakan elok-elok. Dan pertama ayah kanakan, paling sakit dek perempuan kalau dirinya dibandiang-bandiang. Ba ada orang sugalo rancak kami memakai jemalagak gulai taunya raso banak. Walau bukan bataruh tarang tapi memuji menyanjuang orang diaduk di muka bini itu nan pantang dek padusi. Jauh hibana tu nak kanduang agak iurang kata singguang. Ku ado kurang balua pia parangai tak manakah baso jabasi tak mampe di rumah galeak peak di dapur jauh jarasu di biliak kurang selero. Usah di kakak dilewakan jadi gunjengan di tapian buah kecikak di palanta. Bungkuih rasio are-are ijan leceh awak de orang. Usah pulo gilo mencacik, manyada mengaceh panjang bini pakak indak menyimak. Jangan. Agiah nasihat elok-elok, rawik-rawik tantan nambungku ulang-ulangi bak menyapuh itu nutang dek suami. Sudah tu pulo nak, lah menjadi watak padusi, dek inyo raso nang kamuku. Balain jo kita laki-laki tak pikiran na menimbang. Dek sebab karena itu, santano datang keduannya, malapor sambil menangis bunyi kayo tadanganyo, tunggu di lulua mata-mata. Seli dia iyo yang Jepangka, pareso sudi siasek baru disikap ditanggapi. Sebab itu ketua ayah. Ado kalau nyo acuk basuo, nyo tersinggung lebih bakanai saito jadi sadapo kaduan dirantang panjang. Indaklah lain muka suiknyo sakadar pauji-uji pahajuak kasih suami seginyang orang namukan. Kadang-kadang de ibu sayang jubini kue hendak tarago di pareso alun jaleh rabah taganyo. Mahambu aja lah diang ciek malalah mahadang cakak. Orang subalah dikandakkan jo kawan lah basiarak jo pemilih serak berserai. Rupunyo bini awak yang salah. Ingat nak. Usah tak jadi nambah itu. Tasingi budi di nagari randah bana pandangan orang. Jan satu kilek, satu patuh, satu takacak tampehkan. Dicek dulu seratus recek. Disilau ke pangka batang baru diawah dirabahkan. Itulah sifat orang babudi. Kok taniak memberi dun sanak perlu bantuan kemanakan minta ditolong atau mamak je bako-bako. Pendeknya pemilih bagian awak, mestilah bertahu-tahu mengecek ke bini awak walaupun bukan minta izin. Memang pitih awak nampunyo cucu keringek badan surang indak sarikat jena lain. Tapi namonyo suami istri rancaklah bermuka-muka indak merusuak tersembunyi. Mangkonya lama manih bana kutiku niat dikabarkan nandak memberi mamak pitih. Mausul beliau ke suami. Tambahlah dah. Ongkeh ke kampung lah sekian. Malai pai sisaku mamak kan jarang udagih. Atau dirbayak bulan bayak kabar alik bernikah kawin tiba sakit patik dirawat. Inyo nan maingek menganakan bara kesanangat ayah. Sabaliaknya pulo. Tiba piaknya ditajuni awak pulo na menganakan. Sinan manihnya pergaulan seninya berumah tanggo taradok kaum je pemilih. Kuk setiap pengeluaran lai berundiang memupakai saindaknya memberitahu. Dirinya rasa tersanjuang tangke naik martabatnya. Tapi kok mailang-ilang tumo mahandok jalan merusu adang-adang beruto bagai. Itu namanya palecehan tersingguang puncak kadanya mulai bertengkang bersedisia. Aden jo pitih den pencarian den bak kato den ndak perlu kau cikarawi. Tadanga baleh timbalannya. Hindak dan kamu lebih hidung sana. Kok sakit siana mauru. Lai adik awak na marano tagang tu. Manyato pulau pihak dun sana kok nyemandanga. Hindak surang tu saja nampak dusi doh. Kami carikan bini gadih na rancak dari pajak tu. Bacaka ateh nanado kufur ni'mat tu namonyo indak barakah pencarian. Mangkonyo talatak di nanelo. Setiap babuai elok melalui jalanan elok. Caro bailo elok. Itulah tanda orang bersyukur. Wa in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasadid. Cuba orang nuangkan kecik ayah nak isuak ketahu hakimahnya rasio di balik perkawinan. InsyaAllah. Nah cik lain nak. Sedang tekana. Nyampang waang barana isuak tibo induaknya majari mungkin malah cuik dek masalah. Usah dibela di petagak konon pulau berang ke bini. Jangan. Dampaknya kuranglah baik. Selain anak makin malonjak, runtuh wibawa istri awak hilang tuah sebagai ibu leceh di pandang anak-anak. Karena apa?
Inyo maraso tak basalah ibu nan kejam salah hukum. Ibarat di sidang pengadilan, walaupun salah kena hukum, inyo manang di tingkat bandi yang hakim di bawah nan tak adil. Dek sebab karena itu, sadang mamanyo memberangi antok selah. Malengah cando tak tahu tando sepakai ibu bapa anak tak didik tak pengajar. Tapi usah pulo satu membuso mandeh bangih bapak laberang anak baraso di karoyok. Ndak perlu. Nan kita sebagai bapak, jangan nyinyi alatah cerewet cah berang cah baturo lamu-lamu lidah tak masin. Kok majai bakutiko, kok berang di ma paralu, sinan kabiso lidah awak nayaklah pamor orang tua. Ndak baik tu ayah salamu ko. Ayah lanjutkan pitaruh nangko untuk yang terpakai tak makan ko indak kaba ajuo utang lalansai baki anak ringan baban lapang di batin. Adapun nasib jo bagian Allah bertantu semulunyo saja di rahim bundokan luang. Taga dek gaib tersembunyi kita nan tidak mengetahui itu nan dalam ilmu Allah. Nan wajib paralu bagi kita bersyukur kok dinan mujua bersabar kok dinan malang. Sambil ikhtiar yo usao bayi riang doa kenan satu cucuran rahmat salamonyo. Baitulah setantang hidup nang kona. Sakit sanang sampai jelapang elok buruak tangih jo galak indak bercarai dari badan. Maka sabab karena itu, sadio payuang sabalun hujan, malantai sabalun lului, tiba musibah jo cobaan indak tagamang rusuh bana. Nyampang isuak datang sansaro, awak sakit badan talatak piti habi harato tandeh, anak-anak sedang dikete indak jo sia keweyo. Usahkan kalake ube pembayar doktor jo pesuntik, dapua sajo indak barasuk rekening lampu laba limpik talipun nalamu putih. Alun layes PP anak, tiap bulan tiap menunggak. Utang kalapau menyasakkan tukang kredit tibu yuo, handam karam hanyut sarantau nak. Iyo kok lagi tinggal di kampung, rumah gadang indak menyeo banyak seketek barato daun ke daun jadi ube. Tapi ba kok nyampang di rantau orang sana indak pemilih indak awak nang surang pagantungan, kapulang rasa tak mungkin. Apo katenggang minantu den samiang ameh tak manaruah bamilia segayang aram lua selupa sawah bunta pusako tinggi dari Allah. Nan dijual indak dimakan bali, digadai indak dimakan sando, pantang dipindah dikisahkan. Tapi tersesak padang karimbo maik teranta te rumah dalam gawat darurat pulo. Apo beku negeri kacanya nak? Basuriah jalan kanarako, babanda tajunan doso tapaso ngarai diambuai. Nabi bana memperingatkan, hampir-hampirlah kefakiran itu mendatangkan kekafiran. Na'udzubillah min zalik, summa na'udzubillah.